Bienvenidos a esta guía técnica sobre Conga 3090. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a hablar de un problema bastante común que puede afectar a tu Conga 3090. Esos ruidos extraños que puede que estés escuchando al funcionar. Estos ruidos pueden deberse a diversos factores, como la acumulación de suciedad en los cepillos, un fallo en el motor o incluso problemas en las ruedas. Si no se repara a tiempo, podrías terminar dañando componentes más serios y costosos de arreglar. Para solucionar este problema, necesitarás algunas herramientas básicas como un destornillador de estrella, una aspiradora para limpiar el interior, y un trapo para eliminar cualquier residuo. Ahora vamos al paso a paso técnico. Primero, asegúrate de desconectar el dispositivo de la corriente para evitar cualquier riesgo. A continuación, vamos a abrir el equipo con cuidado. Localiza los tornillos en la parte inferior de la conga y retíralos con el destornillador de estrella. Una vez que hayas quitado todos los tornillos, levanta la tapa con suavidad. Ahora, escucha atentamente mientras el dispositivo está abierto. Si el ruido proviene de los cepillos, verifica que no haya obstrucciones. Si el ruido parece venir del motor, es posible que necesites inspeccionar los cables que lo conectan, asegurándote de desconectarlos con cuidado. Si has encontrado un componente dañado, retíralo con precaución. Recuerda que algunos tornillos son más pequeños que otros, así que ten cuidado de no mezclarlos. Aplica la fuerza necesaria al quitar las piezas, pero sin excederte, ya que podrías dañar componentes cercanos. Una vez que hayas sustituido el componente defectuoso, vuelve a conectar todos los cables y asegúrate de que están firmemente sujetos. Ahora, coloca la tapa de nuevo y atornilla todos los tornillos en su lugar. Es recomendable hacer una prueba antes de cerrar completamente el dispositivo. Enciéndelo y verifica que funcione correctamente. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Para evitar que este problema vuelva a ocurrir, asegúrate de limpiar regularmente los cepillos y las ruedas de tu conga. La acumulación de suciedad es una de las principales causas de ruidos extraños. Además, revisa los componentes de forma periódica para asegurarte de que todo está en buen estado. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.